Les persiennes ouvraient sur le grand jardin clair, et quand on se penchait pour se griser à l'air humide et pénétrer de fraîcheur matinale, un vertige inconnu montait à nos fronts pâles, et nos cœurs se gonflaient comme un ruisseau grossi, car c'était tout un vol de parfums adoucis dans l'éblouissement heureux de la lumière. Les lilas avaient des langueurs particulières où se décomposait une odeur de terreau. Tout le printemps chantait de l'éveil des oiseaux, et dans le déploiement des ailes engourdies, passait le grand élan paisible de la vie. Une rumeur sonore emplissait la maison. On entendait des bruits d'insectes. Des frissons faisaient trembler les grappes mauves des glycines, tandis qu'allègrement des collines voisines, un parfum de sous-bois arrivait jusqu'à nous. Ô matin lumineux, matin dorés et flous, je vous respirerai plus tard à la croisée, et vous aurez l'odeur des feuilles reposées, et ce sera comme un très ancien rendez-vous. Le gazon râpé de la berge, des peupliers, un ciel que l'eau rend plus nostalgiquement beau, et les volets verts de l'auberge. Tu vis des jours paisiblement, de pauvres jours qui se ressemblent, et sous les feuillages qui tremblent, tu poursuis un rêve qui ment. Voici la nuit, voici la brise, voici la lune à l'horizon. Tu t'exaltes, non sans raison, d'une aussi magique surprise. Mais un soir tu t'étourdiras de souffrance, de poésie, et tu pleureras, chair transie, le front serré dans tes deux bras. Montmartre a connu d'autres jeux, d'autres voix, d'autres rires jeunes, mais cela n'importe. Le jaune matin brille dans les carreaux. Hélas, l'amour nous trompe et pleure, nous l'accueillons et le fêtons. Le matin bleuit tristement, l'horloge ne marque pas l'heure. Ceux qui nous ont quittés sont là, l'un chante et l'autre est près du feu. Ils boivent et se rient entre eux du jour et de son mauve éclat. Voici Mimi, Blanche et Germaine, la plus sévère a les yeux faits. Le jour envahit tout à fait les carreaux encrassés et blêmes. Et toi, buté contre mon cœur, pauvre petite abandonnée, tu te plains à la dérobée de quel cruel et doux malheur. Tais-toi. Mes souvenirs blessés dorlotent tes mauvais sourires. Je t'adorais sans te le dire. Tu pleuras quand j'en eus assez. Ô Moreau, poète et Gésippe, parle-lui, tu sais consoler. Moi, dans le matin violet, jaune, bleu, mauve, violet, je descends en fumant ma pipe. La fillette aux violettes, équivoque, à l'œil cerné, reste seule après la fête et baise ses vieux bouquets. Ce n'est ni la nuit ni l'aube, mais cette heure où dans Paris les rôdeurs et les chiens maigres errent dans un brouillard gris. L'heure amère des poètes qui se sentent tristement portés sur l'aile inquiète du désordre et du tourment. Et ma lampe qui charbonne, lui, sur ce pauvre cahier, d'où se lèvent des fantômes que je croyais oubliés. Contre ce ciel trop blanc, trop vide, te voilà. Je t'ouvre les bras. Tu ris sous mes baisers, tu trembles. Nous ne nous reconnaissons pas. Ici, tu n'es jamais venu. J'ai pourtant souffert de longs jours. Tu souffrais d'un mal inconnu, mais l'amour, était-ce l'amour, et non pas l'étrange malaise qui nous jeta si longuement l'un loin de l'autre, avec la fièvre d'un inexprimable tourment? Ne me dis rien, je t'ai comprise. Tu sanglotes entre mes bras,
et c'est enfin la bonne crise. Je ris, tu pleures, c'est bien toi. Nuit d'hiver, quel bastringue allume sa lanterne sur le mur, un quinquet sous le plafond fume. Amour, que tu es amer. Ce n'est pas le rouge des bouches, ni le cerne bleu des yeux, ni cette musique aigre douce. Sais-je encore ce que je veux? Vous dansez collés l'un à l'autre en extase et malheureux. Je vous cherche comme des mortes dont on m'aurait séparé. Est-ce vous, ô filles perdues qui n'aimez que le plaisir, et qui, dans les bals de banlieue, sanglotez et frémissez? La mort sourit à qui l'appelle et s'approche en grimaçant. Dehors, celle qu'on assassine pleure et se dit innocente. N'écoutez pas le sang qui crie sur le gras pavé des rues. Ici, dansez bien à l'abri, vous n'avez pas entendu. Nuit d'hiver, le vent bat la flamme qui vacille sur le mur. Fille folle, au cœur d'apache, couple ramassés et purs, tout, parmi ce bastringue louche, vous invite et vous sourit. Mêlez la valse qui chaloupe et l'ordure au paradis. Léa, qui fut assassinée, défait son peignoir de soie. Gilberte, sur la cheminée, pose son loup jaune et noir. Un triste carnaval s'ébroue dans le brouillard qui se lève. Elles, sereines, joue à joue, sont les mortes dont je rêve. Mais elles n'ont regard, ni voix, ni forme déterminée. Léa, qui fut assassinée, Gilberte, au loup jaune et noir. Ce sont deux amies inconnues qui se cherchent dans mon cœur et qui s'étonnent d'être nues, sans parfum et sans chaleur. Elles échangent des caresses, des soupirs et des aveux, et, languissantes, toutes deux rient du rire qui les oppresse. Le doux caboulot fleurit sous les branches et tous les dimanches plein de populo. La servante est brune, que de gens heureux, chacun sa chacune. L'une et l'un font deux amoureux épris du culte d'eux-mêmes. Ah, sûr que l'on s'aime et que l'on est gris. Ça durera bien le temps nécessaire pour que Jeanne et Pierre ne regrettent rien. Il pleut. Il pleut, c'est merveilleux, je t'aime. Nous resterons à la maison. Rien ne nous plaît plus que nous-mêmes par ce temps d'arrière-saison. Il pleut, les taxis vont et viennent. On voit rouler les autobus. Et les remorqueurs sur la Seine font un bruit qu'on ne s'entend plus. C'est merveilleux, il pleut. J'écoute la pluie dont le crépitement heurte la vitre goutte à goutte. Et tu me souris tendrement. Je t'aime. Oh, ce bruit d'eau qui pleure, qui sanglote comme un adieu. Tu vas me quitter tout à l'heure. On dirait qu'il pleut dans tes yeux. Ce morne soir de pluie et de neige fondue qu'éclairent tristement des becs de gaz douteux, les filles de la nuit, dans la nuit confondue, accostent un par un les passants de la rue qui n'ont d'autre désir que de rentrer chez eux. Spectres fardés, toujours errants de halte en halte, ou s'immobilisant parfois les pieds dans l'eau, la neige tombe avec la pluie, et le halo des réverbères luit et tremble sur l'asphalte, et minuit sonne avec un faux air de sanglots. Les derniers autobus ébranlent au passage les immeubles gorgés de silence et de nuit. Ô triste soir, une ombre m'aborde et me suit. J'ai beau ne pas vouloir l'écouter davantage, elle m'entraîne, et je ne sais plus où je suis. Sarah, voluptueuse et rousse, charme les serpents. Dans sa tunique de satin vert constellée de verroterie, elle appelle lascivement les étreintes larges et molles, intenses et lentes et persuasives.
Le tambourin nasie sur d'étranges rythmes de plus étranges motifs, selon les paresseux enveloppements des boas engourdis et des tendres pitons. Et les quinquets encrassent l'atmosphère crapuleuse de la baraque en planche. Des odeurs stagnes, senteurs des chairs moites et chaudes, parfums d'aisselle trempée, de toison, prostituées à toutes les luxures, parfums violents où se définit l'infecte puissance des muscs et des cambouis. La flamme des lampes est lourde et charnellement triste. Et tous sont là, troupeaux de mâles énervés, les maxillaires durs et cruels, avec le même pli douloureux des lèvres et la fixité du regard. Sarah danse, souple dans la spirale mouvante des monstres. Elle s'échauffe peu à peu, petite prostituée nerveuse, petite prostituée du délire. Elle entrelace la complexité des rythmes, et la danse l'enivre, et les bêtes la violent d'une possession totale. Une étreinte lui lie la taille et l'enserre d'une volupté morbide. Elle danse, les cuisses baguées d'écailles, la gorge serrée d'une tendresse sans nom, crispée, souillée, pommée, radieuse. Et d'un geste grave, elle élève la tête en triangle des monstres à fleur de bouche, les yeux démesurément élargis, pétrifiés de peur, de terreur consentante. Lestement, l'amant de madame grimpa jusqu'au grenier, car les chiens aboyants et fumants précédaient leur maître dans la cour. Il arriva, botté, le fusil en bandoulière, la gibecière plate. Et sa femme l'accueillit avec un sourire ambigu, son beau regard et ses mains blanches, tandis qu'il s'excusait du désir amoureux qui, l'ayant pris soudain, ne l'avait plus quitté. Elle se déroba. Ses lèvres gardaient encore la saveur de la caresse d'un autre, et son être entier frissonnait dans l'attente d'un plaisir dont elle était friande. Dans le grenier, le pauvre amant se morfondait. Il ouvrit une lucarne par désœuvrement, et la pluie se mit à tomber sur les champs. L'horizon fléchissait. Les tilleuls de la cour frémissaient. Un souffle frais faisait crépiter sur les tuiles tièdes l'ondée légère, et tout s'assombrissait. Hormis ce bruit chanteur d'eau vive, qu'en haut l'amant surpris se désolait d'entendre, et qu'en bas le maître du logis appréciait fort justement. Par la fenêtre ouverte du salon, sa voix montait. Elle était chaude et pénétrante. Elle vantait les plaisirs délicats. Et le soir descendait. Et le prisonnier du haut étage finissait par découvrir dans une corbeille poudreuse de vieux bouquins le tome premier d'une édition princeps de La Fontaine. « Ami Bernard » appela-t-on. « Ami Lucie » répondit-il. « Silence » fit-on du bout des lèvres. On ne voyait plus clair. Il reçut dans ses bras une svelte et jeune amoureuse et ne la reconnut qu'après un long baiser qui l'appuya bien sur la bouche. « Eh quoi ? C'est vous, Mathilde » s'étonna-t-il ensuite. « C'est moi » dit-elle un peu confuse. « Madame m'envoie... »« Restez !» Il la retint. Et tandis que l'ombre se faisait plus épaisse, il ravit la jolie servante dans une extase que la sonnette du corridor dissipa seule après un long moment. « Cette fille n'est jamais là. Mathilde, Mathilde !» criait madame. « Laissez Mathilde. Descendez-vous !» Elle descendit. Monsieur, qui ne comprenait rien à l'humeur de sa femme, dit à la fille, pour plaisanter, « Votre amoureux était-il avec vous que vous voilà si proprement défaite ?»« Ah, laissez donc, lui fut-il répliqué. C'est une coureuse, c'est une évaporée. Je la mettrai demain dehors. » Mathilde pleurait. Monsieur, que tout portait au bonheur, souriait. Madame grondait. Et l'amant, surpris, bénissant le hasard, s'installait au rebord de la lucarne. Il ne pleuvait plus. Pourtant, avant de descendre, il alluma sa pipe et se promit de revenir bientôt chercher dans la corbeille les tomes suivants du bon Jean de La Fontaine, son auteur favori, dont il ne possédait hélas les œuvres complètes que dans une fort mauvaise édition abîmée par les vers.